Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Enselesi Abionis Unida, Enselesi Full Teacher, Enselesi Full Family, Enselesi semuanya. Oke, di sini is the different types sneezing, yang artinya itu bersin-bersin lah pokoknya. Nah, cabang one is the hot hair reaction for sneezing fetish, yang artinya itu respon lain dari beberapa bersin. Kayak contohnya itu saat bersin, pokoknya saat bersin-bersin lah. Number two is the sneezing acting how to sneezing properly, yang artinya etika bersin atau cara bersin dengan baik. Saat cara bersin dengan baik itu kayak saat bersin itu ditutupi lah. Terus etiquette of sneezing in Islam, yang artinya etika bersin dari Islam. Oke, thank you. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.